iti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, itanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana. Iyaldaw nga inaramid iyabo, umay kayo, tagragsak tayo, nagapo amin iti Ama, di balay giken bigsa. Salun at miyagken bigsa, daytoy ni aldaw nga inaramid iyabo, umay kayo, tagragsak tayo. Kanto mangibalagin nasin talukatan na kita sila tawan ng poste. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Iraman tayo ti kararag tayo, ti special intention ken pagyaman ni Louis Bernadette Bruce, ni ti Serrano family, the Mr. and Mrs. Paulo Andres, ni Amancio Aceret, ni John Harvey Hoco, ni Den Julian Rodolfo Flores, kastamat ti special intention ti panaykarkararag, ti panagwayaway ti kararuan ni Johannes Valdez ken ni Father Dionisio Valdez. Kakabsat ti Diyos, ay ayaten na tayo unay, inyag na ti kakaisuna, bimaba ti kakaisuna nga anak na, tapno pasantuan na tayo, aunan na tayo iti basol, numan pa'y kasta ti isusurot tayo kenkwana, adulat ta ti panubok, adulat ta dagiti pakariribukan, adulat ta dagiti pagproblemaan, ngamno agkamang tayo kenkwana, kaya tayo alabanan, kaya tayo abagkaten dagiti akros tayo. Agtalag tayo nga rod, ti panulong, ken pannaranay ti Diyos kada tayo, tasapay ko mata ni Apo Jesus, nga iso ti ulo tayo, tarabayan na tayo, kadagiti panggap tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dahito na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos saman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo kasyan nagpakawanen nakan, di mo ipalugos, aken ka
mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po, mga asika po. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket dito'y nagkakabiyak kadagiti tatawan na imbag ipanagnak na kemda ibunan nagdakaitan og dakapagruk babanda kadaydayaw wenda ka. Agiyaman kam ken ka, gaputi na indaklan adayan mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin. Ket sika po mi Jesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong. Awatem kadaytoy, at araraw mi. Ket sika situtugaw iti matawan di Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksiga, O Jesu Kristo, di nasanwan. Siksiga, O Apo, siksiga ti kangatuan, iditi
Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ta grasyam, pinagbalin na kami nga anak mo. Tapno agbiag kami iti sidong tiranyag ni Kristo. Ilisi na kam kadi iti amin ariro, nga aramidem, nga agtaeng kami iti sidong tipodno. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa, naadaw ti may kadwa a libro dagiti arari. Iti maysa nga aldaw, napan ni Eliseo ijay sonen. Adda nabak nang ababai sadyay anangawis kinkwana a makimangan ijay balayda. Manipod idin, masansan amangan iti balayda ti babai tunggal mapan iti dayta a lugar. Hinuna ti babai iti asawa na. Awan duadwak anasantuan daytoy a lalaki amasansan nga umay ditoy. Mga ramit ta iti basit a kwarto iti tuktok ti balay. Mangikabil ta iti katre, lamisaan, tugaw ken silaw, ket mabalin na ti agyan sadyay, tunggal umay nata sa rongkaran. Iti maysa nga aldaw, nagsubli ni Eliseo ijay sunem, ket napannaginana iti kwarto na. Sinaludsod ni Eliseo ken Gehasi. Anya nga rod ti may paay ko ken kuana. Insungbat na, awan anak na ket lakayen ti asawa na. Ibagam nga umay ditoy, imbilin ni Eliseo. Dimteng ti babai ket nagtakder iti ridaw. Hinuna ni Eliseo ken kuana. Iti kastoy a tiyempo inton umay atawen, at danton dalaki nga anak mo nga upubaen. Ti sao ti Apo. Kanayon to nga ikantak, ti di agbalbaliw nga ayat ti Apo. Kanayon tungay kantak, ti agbalbaliw nga ayat ti Apo. O Apo, kanayon to nga ikantak, ti di agbalbaliw nga ayat mo. Ipakaamok to, ti kinapudnom iti amin na tiyempo. Taamok ati ayat mo amataginayon iti agnanayon, agpaot akas iti langit ti kinapudnom. Kanayon tungay kantak, ti agbalbaliw nga ayat ti Apo. Nagasat dagiti agdaydayaw ken ka kadagiti kankanta. Isuda nga agbibiyag gapu iti kinamanang nga asin. Agragsak da nga agmalmalem gapu ken ka. Kitay daydayaw da ka iti kinaimbag mo. Kanayon tungay kantak, ti agbalbaliw nga ayat ti Apo. Sika ti mamagbalaygi kadakani. Ti kaasim ti pagtaudan ti pigsami. Tasika tinangpili iti mangsalaknib kadakani. Sika asanto ti Israel tinangted ti arim. Kanayon tungay kantak, ti agbalbaliw nga ayat ti Apo. Di maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Roma. Awan dudwa nga amuyo nga iti nabunyagan tayo ken Kristo Jesus. Nabunyagan tayo met iti ipapatay na. Nga rod, kaputi pa nakabunyag tayo, kadwa tayo ni Kristo ana itanem. Ket nairaman tayo iti ipapatay na. Tapno iti kasta, kas iti panakipagungar ni Kristo, babaen ti nagloryaan, iti panakabalin ti Ama, kastamet kumati panagbiag tayo iti baro a panagbiag. Nung nairaman tayo anatay ken Kristo, pamati tayo ang mairaman tayo tumet ang agbiag ken kuana. Kamu tayo ang napagungar ni Kristo, ket saanen amatay. Awanen ti panakabalin ti patay ken kuana. Idi natay ni Kristo, natay ang napimpinsan, ken maipaay iti amin gapu iti basol. Nimimpaay na iti Diyos iti agdama abiyag na. Kastamet nga ibilang yu anatay kayon iti basol.
ngem si bibiyag kayo iti Diyos. Kaputi pa nakikadwayo ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Agsaoga o Apo, dumdumeng tuyadipen mo, adaken kadagiti sa uamaga, itetiak nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Adaken kadagiti sa uamaga, itetiak nanayon na biyak. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria timipay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Tidakdakkel ti panagayat na iti ama wenno inana ngem ti panagayat na kanyak. Saan ama ikari kanyak? Tidakdakkel ti panagayat na kadagiti anak na ngem ti panagayat na kanyak. Saan ama ikari kanyak? Si asino man adi mangibaklay ti krus na ket sumurot kanyak. Saan ama ikari kanyak? Si asino man ang mangisalakan iti biyag na mapukaw nanto, ket ti makapukaw iti biyag na gapukanyak, masarakan nanto. Si asino man nga umawat kada kayo, siyak metlaeng ti awaten na, ket ti si asino man nga umawat kanyak, awaten na met tinangibaon kanyak. Si asino man nga umawat iti propeta, gapo iti maysa a propeta, gapo ta maysa a propeta, magunggunaan tumet akas ti pannakagungguna ti propeta. Si asino man nga umawat iti nalinteg a tao, gapo ta iso ket nalinteg. Magunggunaan tumet akas ti pannakagungguna ti nalinteg. Tinalinteg a tao. Laglagi penyo asi asino man amang ted, iti oray sa nga baso laeng analamiis adanom kadagitoy, iti maysa kadagitoy nanumo a pasurot ko. Gapo ta iso ket pasurot ko, awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagitay kakabsat nga taga Tarlac adun sa pay naggapo ti United States of America. Ingato yung man ti imayo nga taga Tarlac Apo. Makaawat kay Ilocano, ingato, nababamot. Taga-anumot na gitoy. Narbakan mat. Sino ti saan nga taga dito'y parokya, may ingato naman ti ima na. Nay, nagitay feeling po marokya na gitoy yun. Hala, welcome kada kayo. Amin Apo niya. Dati kung ko namin nga, ito naman minsan kaira natay ito timisa nga awang kuryente, takitaan tayo na umay kay pay. Anyway, good morning. Idi na minsan nga rabii napang kami naki dinner ada nagawis ti pang rabii kinagsasarak kami kadagitay kakabsat tayo dagitay kapulisan ti Santa Cruz. Kabayatan ti panpanangan panagtutongtong kung kunada adda ngamin agparaep into no 30 may sa kadagiti akulait ni awan ditoy. Agparaep na muyate sa ungaraep. Kaya kunada, intay to makiraep. Ako wan umay ka pader, wan. Amom ti agraep, kunada ka aglulumba tayo, kunakmat. Kaya mapantay to no 30. Bangano tumulong dagitay pulis. Kaya wan nasayaat, kunak. Kaya ti problema, addan sa duwangahan na mo ti agraep.
Kagas ano nga ro da kay nga makamot ti agraep. Umay da kano agbunag ti bunubon, umay da kano agipurwak ti bunubon. Daksang gasat na pandang agpaiso, diya mo nakapantad damet. Nya dia punpun kin bunyag. Awanen idi kuan ka umaldawon diya nakapan. Padamo picture da diya mo ano picture taking laeng da diya kan tiawak to ida. Kaya di ko na handa nga makadagitan na mo ti agraep. Suda ti para baklay ti bunubon ko nada. Kaya ko na mat, no hammo pa ti agibaklay ti bunubon, sigurado hammo ti agraep. Kaya ti ibaga ni Apo Jesus tata panagibaklay. Amoy ti sao nga gibaklay. Ni awan sa magkasarsari, oh amoyaw. Iti English, nalaklaka di panagibaga ni Apo Jesus niya. If you want to follow me, carry your cross, carry kunana. Carry, kunana sa dete kanta tayo, dagita bumibidyo, okay dagita na. Carry your cross, kati carry, mabalin nga isosoon, mabalin nga ibaklay, mabalin nga no bakpak ko kasi mo, carry, mabalin pa nga bitam, nya pangawag yun tayo, bitbitaan, kano kastoy, sakroy haan, kakeri amin dayjay. Iti ma-intranslate da iti Ilocano, kunanamit tan kasla na may mayat mat, which is, kasla na may mayat dati panangibagana. Tagtarigagay si asino man, adi mangibaklay ti cross na, kunana. Baklay, iso ti kapigsaan a pagawit. Na maawatan nyo dati ibagbagak, at rich kids kayo nga rod, ganyo maawatan dati ibagbagak. Ito'y abaga ti kapigsaan nga pagawit, haan? Nakapkapsot da ito'y, nakapkapsot da ijay. Susuon, ay kamabalimot ay, so nga, da kami susuon kami ti Eric nga sa sinako, idi so nga naitpitpit, dato'y ulok, so nga naikasginin. Kababat titak. No kitaan tayo, iti kadakkelan ti baklay. Haan nga amin, uray lalaki, amuna ti agbaklay. Taad da dagiti agbaklay ngam agkikiyat, amoyat agkikiyat, na maarariyak di abaga da. Ouch! Kung kunada dagiti rich kids no, adda day ko di abaga da. Ouch! Ouch nga, ikugtar kanto pa. Kada kami, agasiw ka ti kayo, agasiw ka ti garami, agasiw ka ti ruot, ibangir-bangir mi pay. Ka-outs ko nam tadi da kapanawan. Awan mabalin mo, aging gana nga agkalkalyoan, yung man amuti kalyon at rich kids kayo nga ron. Aging gana nga agkalkalyo, dagiti abagami nga bumabaklay. Kanyo mauawatan latan, da kayo nga nababa nang. Kada yung agbaklay. Iso nga, hindi pa ilang barito kami, ang moment, agbaklay, indakdakkel mi, agbakbaklay. Naabutak pa'y, iji kultura mi, iji ayan mi. Dahil mabuybuya yung iti libro, mabasbasa yung libro, dahil bayanihan ko na tayo. Kaya mi nga iyalis, na napigsa ti power mi, kaya mi nga iyalis, di may sa abalay, nga mapan ijay, bangir a lugar. Nagaddayo di kamanggaan, inyalis da ijay ubog, da ijay balay mi. Di balay, ikatinda di adigi na, ubon-ubunan dati nagado nga kawayan nga pagawitan, ijay ti pagbaklayan nyo. Da kayo magaming ka-rich kids kayo, ka-remote di balay, brrrr, kunayo ka, agawidan di balayo, umalis ka di, kunayo ngamin. Da kami bagkatan. Iso nga di barito kami, na abutak, tinakiaw-awit, di bayanihan. Uray di pugon me. Nagngato nga pugon, inyalis na nga manunay nga adayo, na iyalis. Aanda nga winara di pugon, binagkat da. Kaya di bagkatan da di kay kalapaw me. Da kami nga aga-angkel. Kagaputa siyak tabat titak. Lamangak. Siyempre nagado kayong agasiw. Anyo man nga maawatan dato yan. Nagado kayong agibaklay di may sa akawayan niya. Kung da ka jiting nga, ay kasyak relaxak laeng kung kunaklaan. Nga nagbatitak garod. Ang mga umabot diya abagak. Agpigsa ka arupo. Kung nadyangkol ko, uwan. Kung kunak. Isa diya kung kunada nga, I am connected but not being affected. Haan? Kung kumputak mo, nga mawan, abibiyang ko no nadagsan na, makamukay mo na, agbiti na kumantam no, makamukay mo, biyagyo. Connected but not affected, kuna na dayay. Kano dagduma, kuna ni Apo Jesus, no apay mo't, yak amo ano niya nga kasutil mo't ni Apo Jesus niya, naglatak mo di imbagana, ti agtarigagay, asumurot kanyak,
masapol nga ibaklay na ti cross na. Apay maditi sumurot kini Apo Jesus nga awan ti cross? Apay required ka di nga no sumurot ka kini Apo Jesus ka at the cross? Kamabalin ko nga sumurot tay ken kuana ka, ti kumakunana ka, no sumurot kay kanyak, haang kay agsaksakit, pabanangeng kayo, awan problema yo, haang kay agrupro panget, nakaisem kay laeng, nagganas ka man, sumurot kay kinapo, hey, aleluya, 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 awan ti ladlad, awan sangit-sangit nga, awan kasya na, madingat ha? Apay nga required nga kunana, ti agtarigagay asumurot kanyak, masapol nga ibaklay na ti cross na, apay masapol nga the cross. Hindi mo man, iso na matinag ko na. Ila panunutin nyo man, nagmayat ko masumurot kini Apo Isos, siya ko mga padi. Intad ko bagikon, awan problema. Haan nga agnato-ngato ti uric acid mo tapno, hang agi irot, dagito'y ramramay mo. Hanggang agdandanag ta, anya na ganan, kolesterol mo, ti karawot mo nga punpunsyon ko mahangkag saksakit. Dinagmayat ko mati agserbihan. Apay nga no, sumurot ka kina Apo Isus ka, imbaga na, ibaklay na ti krus na, anya nga irony na, ngamin da ito nukit-kitaan tayo, iti lubong ti filosofi ko na, if there is good, there is evil nga agur-uray. No, adda sao nga good, at the evil nga mga atak. Awan ti good nga term ken evil no han nga exist, right? Iso nga adda nasaya at nga aramid at dalata agur-uray nga trabaho ti demonyo nga mangdadael. Deja iti philosophy deja iti negative sense ko madaya iti philosophy deja nya. Iso nga uri na saya at kaaddan tulata ko na deja philosophy deja. But in iti lubong tina spiritual life apaya nga dagiti sumurot kini Apo Isos kaikkan na ti problema, ikkan na iti sakit, ikkan na ti pakarikutan. No daduma ti paiket kararag tayon ka, ag-question tayo pa kini Apo Diyos, apaya Apo, ikarkarigatak mo ti agbiag na lintag nga kas-asawa, ikarkarigatak mo ti agbiag na lintag nga agtrabaho, jak mo't agtaktakaw, jak mo't agswit-switik, apay nga, ni kumarik nga amok mga daswit-switik na, marites pa itila ipadpadamag na orang nga pudpo. Apay nga kasla nagragsak biag na. Agriing ka ti masapa ti Domingo, ang lagsukat kayo, nagsakripisyo tayo nga, umay makimisa. Umay ka pa'y agparintumang. Di ka arubang magtatakaw ti rabong, kasla nagmayat ti biag naman. Kasla relax. Kasla awang pa'y problema na. Kakaasi ka nga inaldaw nga mapan agtrabaho, mapan nya natay tangtangdanan dati barangay nga kuan kabalika nya na kanan. Tupad ni Jimaysan kalahi. Kakaasi ak nga mapan makikalahi kada makitupad. Kasi kaaro ba may agtugtugaw ngum no agudong ni bakit na adumot ti tiyandaan na. Apa yang nga tanukas dyan na daduma nukit kita nukis question na ran tayo ka won saya atom ti agbiag. Ikarkariatam ti agbiag nga nalintag. Itid mo ti ayat mo kinikabsat mo. Ngam no evaluatem di biag mo, kasla adu pay ti pakarikotam kada problemam, ngam di agsalsalong kaping agbidbidyo okay nga kaarubam. Kasla na adu pay ti sika ko mga ala tagaga mo, namabalbalin di ka pay aglangan gapo ta Domingo mabain ka laki ni Apo Diyosen ka lainak makimisa ngam di panunot mo ka anyaman ti obrahak madamdaman kas ano manen aya Apo nagado di pakarikutan tayo kadda dagiti agsasalong kapi ka lah apay nagsaya at biag na di tayo pala agbaling nga kasjay amin niya di tayo kumawang problema tayo. Kung nakadagijay kadwak iji kumbento, masyanak na iti agpagpag na manipod iti kasilagan nga agpakasjay. Tila problema na piman, numapukaw na jisako na agdanagan. Ngam adalat na jisako na, kayat yote, awang problema na kasta ni agbaling kaya kasta ko na akon.
Awang pakarikutan nyo nga maasyanak ta, dapat ko magmaalagaan da dagijay. Kati sa lodsod kakabsat, apaya ka di nga ti sumurot kini Apo Isos nga, addalat ta, pasurot na nga kunana nga cross. Ngamin ti kina Kristiyano tayo kakabsat, isugarod nga Kristiyano, adda kasingin na akros. Adda kasingin na akros. Apay madiapo, no relax lang ta ti biyagkon, awan umay approve problema, awan ti pakarigatan launay, haam nga mabalin. Timot maikarkarit ko nga as a person ko nakngarod, naibagak idi may sa kadagiti topic idi novena masses, nga naibagak ijay tinaminsan, nga my faith is not as deep as the faith of the saints. Haam mga kasla kaunag dagitay pamati dagiti sa santo nga nagtalekdan kini Apo Dios, mangnamnambadan kini Apo Dios, inteddan di biagdan, nagtalekdalatan kini. Siyak no daddo mauray padi ako nak, I have to accept nga adda dagitay certain event or circumstances nga I doubt. Agdautak. Agdua-dua nga no dayjay kararag ko ka, awanan nga talaga dayta. Addalat ta dayjay. Adda dagitay circumstances nga ikararagan tayo, taagbiag pay. Dagito yung matagad ti kami no dadduma, umay da agayab ti panaglana tinatay, duduwa mo iangis na dayjay. Apo lana ang barbaring agbiag pay, maudi nga ahangis nan ka, di ka pala nakasa sign of the cross. Pagungaram apo, as ano pa nang pagungar mo maudin? Last 3 seconds lati biyagnan, sayo umaipalana kanya, sayo ibaga nga pagungaran. Kung na di panunot ko awanan aday tamutan. Kalangan mga kunak nga, Apo Diyos pa ungaran, di pa talo nga angis na, 1,000 na. Awan na niya ka, hello? At da kita circumstances nga, one as a priest, alright, hindi ka tataok, at da kita agdwa-dwa ak. But I am certain, sigurado ak, nga di kararag ko, the way I pray, naunag. Anyat naggapuan na dyan nakaununag akararag nga detay talagang no mabalbalin, nasanayon nga no mabalbalin, isangit mo, iluam. Sa bali mo ti kararag yung daduma, Apo Diyos, bendisyonan na kami, Apo Diyos. Uwan, kakabsat, lukatan nyo na kita, repyo ta makargaan, paggapuan na nga rin kang takaw ti rabong Sa bali mga kararag da jay Kadi dyan ngam jiwagas ti panagkararag, kasla naunag. Uray no adda di basit nga doubt no dadduma kadagitay circumstances ngam di wagas ti panagkararag nauneg apaya naggapuan na ngamin kunana no haan na ka nga ikan ti panubok ti biag mo kunana di lemon amuyo ti lemon nawan amuyo lemon ngawan makaamaw lemon daytay bunga daytay nyanagan na kalamansi peres. Kada di nya pangawag yo ayan nya pangawag tayo naganggana. Peres tap na nagangganas. Kada jay no jay lemon kunana haam mo nga maparuwar di jay Dios na gitubog in Ilocano no haam mo nga amo yo magayam sa kakaasya ngagpampanunot intoy. Haam mo maparuwar gitubog na no haam mo nga kasjay magkanya tayo. Apay nga ikan nakaproblema, tapno pespesen na ka, tarumwar, DJ kay pudpud no nga kaunag ti pamatim, kinasi asinom. Kasi no smooth sailing amin ti biyag tayo, awan ti problema, awan ti kasapulam, taadamot sa nikwam, haang kay nga agka-conflict, haang ka nga agsaksakit, smooth sailing ti panagbiag tayo na lamuyot, haan nga rumwar, haan nga matumangken di puso, haan nga tumibked di puso kin panunot nga manglaban, kadagiti panubok iti biag. Isugurod nga masapul no dadduma, pus-pus-pusin na kala ni Apo Diyos, tapno tumibker ka. Takasla, kanyak ako nakngarod di ubing kamin, anjak amo no dosa ako nakaidi apaya, sang-sanga pulo kam nga ron nga agkakabsat. Uwan sang-sanga pulo kami. Haang kami nga manangdan ti umay aggatod kada agraep, dakam amin ti agraep ije ko kami.
Aglalagton to dagiti kay barkadak ijayan, agbibirok danto lawalawan, nakaragragsak ti biag da, mapanda agdidigos ijay waigan, innak mamma agdigos jiwaig agraep ka. Kuna ka dos-dosaan da, mapanda makikames, ada pa di jay, no daggatang ti bulo idi mapangkam agpukan na jam mo no taktakawon mi da jay, jam mo no akin bulo. Dagi jay kakadwak apan da ilako, tada kwartada. Napanak mo na minsan, taltalo ta awit ko ta nagdagsen mo. Impasanggir ko diyan ti balay, apay dayta, ko na daydiinang ko, nga pakataktakan ti kararwa na baring na ilangitan. Ilakog, tada kwartak, po demon, pisyom ta paghala niya, pagpakalatkat ta tinatang, ay sus, awam manan. Ay sus, ti ko nag-apaya, dos-dos ha, ngam day gayam, day rigat nga nagdaanak, day rigat nga nagdaan ti pamilya, nga day tay talaga nga makasangit ka pa'y. Agawid kayo nga napan nagbasa, apo, kumano kayo, mano jay kakabsat mong agbasbasa, 5 kayo. Uril ako mano sa nga tukil nga kilabban, tinabati, ijay ayan ti ngarab ti kardehan nyo man amo dato, yan, jay karab ti kardero, tap na dayasin mo sa ka mapanyatal, awan ata nagaduda nga imunan. Mapangkagruot, mabising ka man ng kapay, jay kararag nga apo, apay kastoy lang nga tamot ti biagmin. Aging gana nga napan nagbasa di seminaryo, utang dito, hanggang pa yung maka-exam, agsangit ka nga, apo, pay kastoy lang tangatan. Di nga, ag-doubt ka nga, inka agbayad ko, nam kung ba di seminaryo, ag-doubt ka lata, pangalaan nga rudainang. But my prayer, so di pinuspus na nga, ipapatim ti aglualo, ipapatim ti agtalag kini Apo Diyos. Dahil ti kung kuna na nga ba, puspusin na ka, no apay ang tapno maawatan tayo, nga adda panubok iti biyag. Ti saludsod, kas ano tayo nga bagkaten dagita nga panubok iti biyag, kas ano tayo nga makilangen, kadagiti panubok iti biyag. Adda iti kung kuna tayo, ti problema no dadduma, kuna nga rin nasirib nga monk nga kuna na, do you have problem? Yes, I have a problem. Do you have the solution? No. Why worry? Kunana, apay nga agdanag ka, apay nga mariribukan ka. Do you have a problem? Yes, I have. Do you have the solution? I have. Yeah, why worry? Apay pailaan nga. Agdanag ka, kadamo gayong solusyon na, adamang kinawan ti solusyon na, apay nga mariribukan ka. That's the point. Kasi magkanya tayo, yes, we have the problem. We have a problem, pakariribukan, sakit, nudaduma, kinudaduma, mayat mo notuladen dak nga agbaklay, nga makibaklay iji bayanihan, you are connected, but not being affected. Kung kunamlaan. Kasi mati problema tayo. Nusulsulwam nga awitan data problema, yes, connected ka, maapektarang kalaunay, kakaasi ka, marigatan ka. Anya nga ti aramidom dito nga problem. Umuna ka, may mayat bayanihan kasi di awitam di may sa apugunhaan. Nagtitinulong, right? Ni awanan tao. Di mo DJ, kaya may nga bagkatin DJ pugun, wano balay, taapaya, agtitinulongaan. You have your company, your family, your friends, dagiti kakabsat mo nga matalik mo, agtitinulong. Nalaka nga awitan no adu tayo. Ngam no may saka mga awit awan. Maikadwa, no agaw awit ka, dahil nga problema pagdadaanam. Na may mayat jay kasla jay style ko, agin babag katakla, ngam, jak agpigpigsa. No haam mo ka ba ulan, haam mo nga awitan. Anya ti aramidam, iso da agparintumang ka. That's the time for you to pray, di mat? Agparintumang ka, itid mo kanya na sino ti expert nga agawit ti cross ni Apo Jesus. Haang nga si ka. Ti karo na gamino da dumakada tayo ka, bagbagkaten tayo, masulsulwan tayo nga, awitan dagita nga cross, wano, dagita a cross, wano, dagita a cross, tibiyag tayo, marigatan ka lang. Isungar nyo nagparintumang kan, si kan Apo makaamukan, naggapukan niyam data, inted mo, di si ka mangawit. Kapay sika nang nukunam nga inted mo kanyak ta cross di sika mangawit. Isu da ti gundaway nga agparintumang with all humility, Apo jak kaya, you have to accept nga mo kaya, Apo bahagi mo. No anyaman day ta nga pagdadaanan, anyaman day ta nga pakarigatan, anyaman day ta nga
nga pakapus-pus-pusam, itad mo kanya na, hamo bukbukudan. Dahil subyanan tayo sa lutsod nga apay gamin nga masapol nga adda cross tibiyag tayo. Uwan ijay nga ron ti pakapus-pusam, apaya, kas pangarigan ko ma, daya agasawa, daya agtrabaho, itigimong tayo. No awan problemam, naglakati agayat, haan? Oh. Awan sa mo problema yung amin, siyak sa mo laadda. Siyak sa mo la makarilit ti kongkunak. No awan sakit mo, kino nasaya at ni best friend mo, naglakati agin na yataan. Adda kwarta na. Awan sakit mo, awan sakit na. Awan problema yung naglaka. Ti salud-suden na. Kabailam ti agayat, uray at dari-ri naem. Kabailam ti agayat, uray makurkurangang ka. Kabailan maayatan ta kaarobam, uray chis-chismisen na nga mangkukulam ka. Kabailam nga ayatan ta kaarobam, uray no, bakpayteran na ka. Dahil nga rin ti pangberberukan na, no, si asino tayo tapuspusin na, tikina si asino tayo, tanalakat ti agayat, no, nalakat sumurot kin ni Apo Jesus, no, awan ti cross. Dahil tinapanan na, ti karit na, kas ano ka sumurot ken kuana, no, addati. Datay gamin ti kayat nyo ka, Apo, remove my cross. Hindi yaman ti sakit tayo niya. Ikatum ko maamin nga problema ti biyag ko. Ikatum ko maamin nga sakit ko. No, hamo kay tagsakit, agpailungon kan. Kada naglakan, hamo kay tagsakitan, agpailungon kan, taami, addan tulat ta, Uri ka no, mayat ta pusom, mayat ta dalem mo, mamartek ka pa'y, mayat ta kidnem, mayat amin. Nalipatam tinagtutbras, kakaruan a sakit, sakit tingipan, nga dahi mo maawatan. At dalat taa, tigsalud-suden na, kabailam nga ituloy ti agayat, kabailam ti mangted ti baso, kini kabsat mo, uray mo kabagyan nga nalamiis nga kunana, uray at dari-iri na Di dyan nga rin ti pakatingitingan, ta naglakati agayat, naglakati agserve, naglakati sumurot nga mangibaga, nagmayat ti aglualo na awan ri na awang problemam. Ti karit na, si asino ka, no adda cross nga nakabaklay king ka. At dadagit itatao nga, at dala mariri na dabasit, ay Apo, naka-irritable da, haan? At dala diti mariri na, hanggang makaturturog, tumanaktak talato-lato, ti karuan niya ngamin dagit ang lato-lato, ay sino nag-aramin, makatitelang. Kinagmayat na awan problema, denggam ka kaslamayam mo, jisan tanggam na da problema, agbaling nga riribukan. Kita na awan problema, dagit agbibidyo okay jay kaarubam, mayat pa nga dengdenggan uri sintonado, haan? Ngam na da problema, kagurguram. Tumawag ka pulis. Haan? Dahil nga ruti kaharit na iso nga, ibaklay jay, cross. Addaman, nasayaat man, kung natayo ti susurot keng kuana, adda problemam kinawan, adda cross mo kinawan, ti kaharit na, si asino ka nga puspuspusan na, kabailam ka ding irwar di Diyos, kayam nga ipainom day ta Diyos mo nga mapuspus-pus, iti sabali, uri adda problemam. Iso ti kamaudyanan nakakabsat, ulitin tayo mo ilaeng, naggapo aming kinapo Jesus, awan sa bali isubli tayo mo laking kuana. Iso ti kalalaingan nga agawit. Intuloy na lata na gawit ti cross na uray masapsaplit. Intuloy na lata nga inawit ta cross na uray matuptupraan, impakita na lata di ayat na. Inted na lata day nga ayat kin pamakawan. Uray no agbibitin ng iya cross anya pala ti kunana ama pakawanam ida tadida amuti. Jesus kay samot amuyo majimbagana. Surutan tayo, isubli tayo. Ipaduyak-yak tayo, ti pamati. Mamatiyak, himay sa Diyos, hama manakabalin amin, anamaraswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo na Yesu Kristo. Bugbog to nga anak ti Diyos, nagtao ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay sa Diyos ang nagtao di napaypay sa Diyos. Naiyan ang sa naparso,
Diyos akas met lang iti ama, ket kapuken kuana na arami dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Inmulog nga nagapot sa dilangit, ket nangalay ti bagina ti Tiyan ni Berhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet na nailan sa ti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket netanem. Nagungar iti may katulungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Hinmulit sa dilangit ket sa tutugaw ti makanawan ti ama. Umay tumbanay na sa didayag, tapno komenda dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ipagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao iti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet iglesia maymesa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymesa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Umararaw tayo iti ama na dungo, gapo ti panagayat na kada tayo, imbaon na ti dongdongwen nga anak na, tapno umay na tayo iyaon, iti nakailumluman tayo abasol. Dawaten tayo ti panulong na, ta may patungpal tayo, dagiti nakaibaunan tayo, a misyon tayo, nga agayat dito'y daga, ket iti tunggal kararag ko na tayo, Apo, pabilgan na kami. Apo pabilgay na kam kadi. Para kini Santo Papa, digiti obispo ken papadi, tapno kanayo na naragsakda, ang mga wit kadagiti na ipabaklay kadakwada, a responsibilidad para ti pagsayatan dagiti tattao. Kumararag tayo. Apo pabilgay na kam kadi. Para kadagiti pang pangulo, dagiti na dumaduma a nasyon, tapno kitain da ken kamingen da kuma akanayon ti pagsayatan dagiti tattao anang ted kadakwada iti turay. Kumararag tayo. Apo pabilgay na kam kadi. Para kadagiti mangibakbaklay iti rigat ti panagbiag. Tapno adda dagiti tattao a nabalitukan ti panagpuspuso da amang tulong kadakwada. Kumararag tayo. Apo pabilgay na kam kadi. Para kadagiti sanpay a makamam mo ken Kristo, tapno silulukat kumaakanayon dagiti puso da ang mga awat iti balikas ti Apo, babaen dagiti misyonero. Kumararag tayo. Apo pabilgay na kam kadi. Para kadagiti masaksakit, kinadaan problema iti biyag. Tapno masursuro da ti mangibaklay, ken mangrisot kadagiti problema da, babaen iti tulong ti Diyos anamarswa. Kumararag tayo. Apo pabilgay na kam kadi. Agulimet tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apangga. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo ang mga karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo pabilgay na kam kadi. Man nakabalin unay a Diyos, adtoy dagiti dawat mi nga anak mo, ket mangnamnama kami adinggem ken patgam ida, dawatin mi dagitoy itinagan ni Jesus nga anak mo. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadami
damida na urnos da nakabinbin tas da tinapay genara di umay mitayawat nagapu di trigo genubas abungat nagbanugan mi amin nga dain nga pinarswa babaen ti balikas mo apu pagyamanan migen ka amin namin ngayon ka makita kaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay genarap when awatem bendisyonam o apo mi bagkalinemida anasan tuan na bagigendara amin nga dain ka pinarswa babaen ti balikas mo apu pagyamanan migen ka amin namin ngayon ka makita kaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, kenda gito'y adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Tiya po awatan na kumadag iti datong garagita imam Ket may paayo pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, ipaayo mo ta grasyam babaan dagiti sakramentom, aramidam kadita babaan tinasantuan nga Eukaristya, mapudnuan mi ti agserbi ken ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Asa kumamet Itag-ayo dagita puspusoyo. adda na si tatag-ay ti apo Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. may kari kay trumbeng Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, ti Apo, a Diyos dagiti amin naparswa, ti langit ken dagan apno, iti pakaidaydayawam. Hosana,
Pudno ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga inakaminsalatan manubuti sa ngalubungan inakaminsalatan manubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana.
Hintay umararaw iti Ama, katlalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amaming adat sa ilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng di bagarya, matungpal tinakem mo, dito'y dagaka sa dilangit, dito'y dagaka sa dilangit. Item kadakam tial daw ito'y di kanen miti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basbasulmi akas met pamakawan iti basul dagiti nakabasul kada kami di nakamet baybayan nga manugod iti suliso ket isalakan nakam iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol maili si kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukang tituray, di panagabalin kendayaw, itigiag na layo natin, tuwag sarda. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak tited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamet ka. Iti napakumbaba kinapnuan ayat aposo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Peace be with you. Cordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasul di sangalungan mga asiga kadagami. Cordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasul di sangalungan mga asiga kadagami.
need them, God, tigap yan. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, tiyak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag ton ti kararwak. Siksika o Apo, ti bileg mi, panakaawat, kinakapsot mi, panakapakawan, pangkurangan mi, idurong mo ako, di ba nagbiag mi, tiyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na sagot, pagraramanan, tayo so ibiyag, amin nagkapuan, rigat kenamay, Diyos pagamangan, anyaman abanag, tinday birugen, anyaman arigat, tinday parmiken, wen nga agpaiso, di Diyos sulaen, nirengen namnama, lemeng, tiyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na sagot, pagraramanan, tayo so nibiyag, amin nagapuan, rigat kendamay, Diyos bagamangan, inayayat mo Apo, panglaw, nakakaasin, dagiti mawaw, kasken ka o Apo, balinen nakam, tapno di ayat mo, diway baidam, di ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na sagot, pagraramanan, tayo so tibiyag, amin nagapuan, rigat kenamay, Diyos pagamangan, may kauapo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin, amin aparswa, panakaadipen,
amin nakita. Iden mo di ilim, di waya-waya, di ayat ni Diyos, intay rambakan, grasya na sagot, pagraramanan, taisot ibiyag, amin nagabuang, rigat genamay, Diyos nagkamangan, tao apo, di bileg mi, panakaawat, kinakabsod mi, panakapakawan, nagkurangan mi, idurong mo abo, di ba nang biyag mi, tiyayat ni Diyos, hintay rambakan, grasya na sagot, pagraramanan, taisot ibiyag, amin nagkapuan, rigat genamay, Diyos pagamangan. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, taday tinasantuan a sakripisyo nga indaton mi, kenti komunyon nga inawat mi, iranod na kami iti biyag mo ana Diyosan. Iti kasta kan kanayon a maikalay sa kamken ka itinalagda panagayat, ket patauden mi dagiti di madadael abunga a maipaay iti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan nyo. Amen. Adalan na kay kumadagresat kadagiti pannorsoro ti pammati ket pagtalinaidan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbag abigat tayo amin Apo. Sino man ngagdariga kaya sumurot kanya lipaten at pagina ket suroten na at tuyak apo dumdum ngek tuyadi